Hosia. Hosia zi le a tate. Judah kumpi Uzia, Jotham, Ahaz, Zedekiah le Israel kumpi Josia tapa Jeroboam hun lai-in Beeri tapa Hosia tungah Topa in thu a gen hi. Topa in Hosia tungtawnin Israelte tungah thu a ngen cil lai-in amah in Hosia kiangah, hih ngam mite kei tungah citak loin pasian dangte bia uh ahih manin nang zong hong tulpih lo ding numei paktat khat tenpih inla, tua nu tawh ta nei in, a ci hi. Tua ciangin Hosia in zong Diblaim tanu Gomer tenpih in, tua nu hong nga-in tapa khat a nei hi. Tua ciangin Topa in Hosia kiangah, na tapa min dingin Jezreel phuak in, bang hang hiam cih leh ama pute Jehu in Jezreel khua-ah mi thahna hangin Israel kumpipa tungah ngim kipia baih dinga, Israel mite tungah Jehu suan le khakte ukna ka beisak ding hi. Tua ciangin Jezreel kuamah Israel mite ngal hiam khempeuh ka sumai ding hi, a ci hi. Tua ciangin Gomer ngai kikin tanu khat nei hi. Topa in zong Hosia kiangah, na tanu min dingin hehpih loh a cihna Lo-ruhamah phuak in, bang hang hiam cih leh Israel mite ka hehpih nawn kei dinga, a mawhna uh ka maisak het kei ding hi. Ahi zongin Judah mite ka hehpih dinga, namsau le thal, sakol le sakol tungtuang le ngalsimna tawh hi loin amaute Pasian tawh, amaute Topa Pasian ahi keimah mah in amaute ka honkhia ding hi, a ci hi. Lo-ruhamah a tei khit ciangin Gomer nga-in tapa khat nei leuleu hi. Tua ciangin Topa in a tapa min dingin ka mi hi lo a cihnopna Lo-ammi phuak in, bang hang hiam cih leh no Israel mite ka mi na hi nawn kei uh a, kei zong note Pasian ka hi kei hi, a ci hi. Tua ciangin teh zawh loh, sim zawh loh zah dong dingin tuipi ngeiseh bangin Israel mite tampi pha ding uh a, tua hunin note ka mi hi lo ka cih hangin ni khat ni ciangin a nungta Pasian tate kici ding hi. Judah mite le Israel mite kingawm kik ding uh a, amaute a makai ding mi khat a seh ding uh hi. Amaute khangin ci thei kik ding uh a, tua Jezreel hun pen a nuam mahmah hun hi ding hi. Topa in a citak lo mite a itna. Tua ciangin na Israel mipihte Pasian mi ci inla, Topa in a hehpih mite zong ci in. Tate aw, na nu uh zolbawl un. Amah ka zi hi nawn lo a, kei zong ama pasal ka hih nawn loh hangin a paktatna le midang tawh a mawhnate khawlna ding zol un. A gamtat hoih lohna a khawl kei leh a nu sung pan a suah laitakin a guaktangin a om mah bangin a puanteng hokkhiatsakin a guaktakin ka omsak ding a, a keu bangmah a po zawh lohna gamlak bangin ka bawl ding a, dangtakin a si ding hi. Ama tate paktatna panin a piang tate ahih manin tua a tate zong ka hehpih kei ding hi. A nu uh paktat hi a, tua ahih manin amaute a pai numei zumna mel thei loin a gamta ahi hi. Amah in ka it pasal dangte kiangah ka pai ding a, amaute in at le tui, samul puan le saidel puan, olive thau le zu hong pia uh hi, ci zaw lai hi. Tua ahih ciangin amah a paikhiat zawh lohna dingin ling ka kaihnelh ding a, a kimkot ah kulh ka ciang ding hi. Amah in a pasal dangte delh ding a, ahi zongin amaute kiang tung zo lo ding hi. Amah in amaute zong niloh ding a, ahi zongin mu zo lo ding hi. Tua ciangin amah in ka pasal masa kiangah ciah kik ning ci a, tua bangin ka om sangin ama kiang nuam zaw ding hi, a ci ding hi. Ama tungah at le ngah zu le olive thau ka piakna le Baal pasian biakna dingin a zat gul le kham tampi tak a piapa ka hih lam hong phawk kha lo hi. Tua ahih manin a lak hun ciangin ama tungah ka piak ngei at le lenggah zute ka pia nawn kei ding a, a silh dingin ka piak samul puan le saihadel puante ka pia nawn kei ding hi. Tua ciangin ama it pasal dangte muhna ah a puante hokkhiatsakin a guaktakin ka omsak ding a, kuamah in kei khut sung panin honkhia zo lo ding hi. Ama lungdam theihna a kum sim pawite, a kha sim pawite, a ni sim pawite le a biakna kikhopna khempeuh ka beisak ding hi. Ka pasal it dangte in thaman a hong pia hi ci-in a gen a lengguite le a theikungte ka susia ding a, ngamsate in tuate suksiatsakin gamlakpi a suak ding hi. Kei hong mangngilh tanvei sung, Baal pasian tungah paknamtui a hau tanvei sung le a pasal it dangte tawh a kikhawl dingin manpha kizepnate a tuamtuamte tawh a kizep hun tanvei sung zah mah gim ka pia ding hi. Tua ahih ciangin sehnel gamah amah ka paipih kik ding a, itna kam tawh hopih in ka zol kik ding hi. Tua lai panin a lengngui lote ka pia kik ding a, lungkhamna kuam a cihna a khom kuam pen lametna kongpi ka suaksak ding hi. Egypt panin a paikhiat a nungakno hun lai mah bangin ka thungennate hong ngai ding hi. Tua ciangin kei pen ka pasal hong ci kik ding a, kei pen ka Baal pasian hong ci nawn lo ding hi. Ama kam panin Baal pasian min ka pulaksak nawn kei ding a, a min kilo kha nawn lo ding hi. Tua ciangin ka mite a suksiat lohna ding gamlak a om gamsate, huih laka lengvasate le leitunga a bokvah ganhingte tawh thuciamna ka bawl ding a, thalte, namsaute, galiam khempeuh leitung panin ka phiatkhia ding hi. A lungmuang hithiatin ka mite ka omsak ding hi. Israel aw, nang zi-in kong nei kik ding a, nang tungah thuman thutang kong ngamta kik ding hi. Nang hong itin kong hehpih tawntung ding a, keima a na hi tawntung ding hi. Kei ahi tawntung dingin nang kong la ding hi. Tua ciangin Topa ka hih lamtak nong thei ding hi. Tua ni ciangin keima mi Jezreelte thungetna ka pia ding a, leitungah nguah ka zusak ding hi. Leitungin an le ngahzu le sathaute piangsak ding hi. Leitungah ka mite kipsakin a ci thei-in ka bawl ding a, hehpih loh a kici mite ka hehpih ding a, ka mi hi lo a kici mite ka mi na hi ding uh hi, ka ci ding hi. Amaute in nang pen kote Pasian na hi hi, a hong ci ding uh hi, Topa in ci hi. Hosea le a paktat numei. Topa in kei kiangah hih thute ngen kik a, lawm a ngai khinsa pasal tawh a lumkhawmsa numei khat tawh va kinga in. Israel mite pasian dangte kiangah pai uh a, lengah phehkeu tawh a va biak uh hangin amaute ka it veve, ka it lai veve mah bangin tua numei va it in, hong ci hi. Tua ciangin ngun sekel 15 le mangbuham sel 15 tawh zi lei-in ama kiangah, sauveipi sung keima zi bangin na om ding a, midang tawh na paktat nawn kei ding hi. Midang tawh na lumkhop loh man dingin kei nangawn mah bang kei nangawn tawh zong i lumkhawm kei ding hi, ka ci hi. Hih pen kumpi ahi a, makai ahi zongin, biakpiakna le biakpiakna khuamite ahi zongin, siampi puanpi le milim pasiante nei loin hun sau sung Israel mite om ding a cihnopna hi. Tua khit ciangin Israel mite in Topa ama Pasian le a kumpipa uh David lamah hong kihei kik ding uh hi. Tua hun ciangin amaute in Topa zakta-in ama letsong a ngah ding uh hi. Israel tungah Topa lungkim lo. Israel mite aw, Topa thungen ngai un. Hih gam sungah a teng mite tungah Topa lungkim lo ahih manin hih bangin mawhsak hi. Hih gam sungah cihtakna ahi a, itna ahi zongin om lo a, mite in kei pen Pasian in hong ngaihsun lo uh hi. Mite in thuciamna bawl napi-in a thuciamna uh palsat uh hi. Zuau ngenin mi thatin, nguta-in nu le pa mawhna bawl uh hi. A sia khat khit a sia khat a banbanin ngamta-in a mawhna uh beh laplap uh hi. Tua ahih ciangin leitang keugawi-in a tunga teng khempeuh si dinga, leitunga om gamsa khempeuh le huih laka leng vasa khempeuh tawh simang ding uh hi. Tuipi sunga om ngasate nangawn simang ding hi. Kuamah in mihonte mawhsak kei henla, mihonte tai kei hen. Kei lungkim lohna no siampite tung ahi hi. A sun a zan cih om loin na nasepnate uh a kimanna mel om lo hi. Kamsangte zong note mah bang hi lel hi. Na nu uh Israel ka nusia ding hi. Ka mite in kei hong phawk lo uh ahih manin ka susia ding hi. No siampite in kei hong phawk nuam loin ka thuhilhnate nial na hih uh manin ka siampi dingin kong deih nawn kei a, na tate uh zong siampi in ka zang kei ding hi. Siampi tam semsem le kei tungah a khelhna uh tam semsem hi. Amau minthanna pen mindaina ka suaksak ding hi. Ka mite mawhna amaute in hauhlawh uh a, ka mite a mawh semsem ding uh a ut uh hi. Mite thuak dingin a kilawm gimna mah siampite in zong thuak ding uh a, amau ngamtatna bangin gim pia-in amau siatna bangin ka thuk kik ding hi. Amaute pasian dangte a bia dingin kei kiang panin kiheikhia uh ahih manin biakpiakna a sa tante uh a nek hangun a gil uh vah tuan lo uh hi. Mipunna ding deihna in biakpiakna in numei tawh mawhna a bawl uh hangin mi pung tuan lo uh ding hi. Lengahzu in ka mite thungaihsut theihna beisak hi. Ka mite in aisan in sing thempeuh thudot in nei uh a, amau thu theihnopte ciangkang peuh in ngen tazen hi. Amaute in kei hong taisan uh a, a paktat numei bangin pasian dangte a zuan uh hi. Amaute in mualsangte dawn a biakna munte ah biakna pia uh a, a nuai lim hoih ahih manin mualneute tungah a po tawsaw kung, pawla kung le tebirah kungte nuai-ah pahdamtui halin a bia uh hi. Tua thu hangin na tanute uh numei paktat suak uh a, na mote un midang tawh mawhna a bawl uh hi. Na tanute uh a paktat manin ngim ka pia kei ding a, na monu uh midang tawh a mawh manin zong ngim ka pia tuan kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note mah numei paktat tawh na mawh uh a, biakinn numeite tawh nu le pa mawhna biakna na bawl uh hi. Paunak ah thu hoih phawk theihna ding a nei lo mite in siatna thuak ding uh hi, kici hi. Kei tungah no Israel mite citak loin nong taisan hangun note bangin Judah mite khial kei ta hen. Gilgal ah ahi a, Bethlehem ah ahi zongin pai kei unla, tua lai munah Topa min tawh na kiciam kei un. A kizualsak zo lo bawngla bangin Israel mite phengphi uh ahih manin lo nona munah a tuunote an vak bangin amaute bangci vak ding ka hiam? Israel mite milim biak uk lua uh a cih theih hi lo hi. Amaute zukham honpi hi uh a, nu le pa mawhna a bawlbawl uh hi. Minphat ding sangin minsiat ding ut zaw uh hi. Huihpi nung in a mutkhiat bangin amaute a phiatkhia mang ding lungsim a nei uh hi. Amau biak pasiante in amaute huh lo ding hi. Israelte upna pial manin gimna. No siampite aw, hih thu ngai un. No Israel mite aw, thu don un. Thu don un. Kumpipa innkuante aw, ngai un. Note in midangte tungah thu a khen ding hi napi-in note tungah thukhenna hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh note in mite awkna ding Mizpah mualah thang na siah uh a, mite awkna ding Tabor mualah ngen thang na hih uh hi. Note in mite kiatna ding Shittim ah gum a thukpi-in na to uh hi. Hih thu hangin note kong thuhilh ding hi. Israelte gamtatna khempeuh ka thei khin a, kei tungah bangmah hong im thei lo ding uh hi. Kei tungah hong citak lo uh a, amaute misia a suak khin uh hi, a ci hi. Amaute gamtatna in a Pasian kiang uh zuansak thei lo hi. Amaute nakpi takin milim biaknopna lungsim nei uh ahih manin Topa phawk kha lo uh hi. Israelte kipatsakna pen amau mah siatna ding ahi hi. Amau mawhna in amaute puksak ding a, Judah mite in zong pukpih ding uh hi. Topa tungah biakna in a piak ding uh a tuute uh le a bawngte uh paipih ding uh a, ahi zongin a mawkna suak ding hi. Amah Topa in amaute nusia khin ahih manin amah mu zo lo ding uh hi. Topa tungah amaute citak lo uh a, midangte tawh zawlta nei uh hi. Tu-in amaute le a neihsa khempeuh uh kisusia ding hi. Ngaldona ding zaksakna Gilboa khua-ah tuutal ki tum unla, Ramah khua-ah pengkul tum un. Bethaven khua-ah patau kohna ngingsak un. Benjamin mite aw, kithawi un. Gimthuak ni hun hong tun ciangin Israel mite siatna thuak ding uh hi. A tung taktak ding thu Israel mite lakah a ngen ka hi hi. Topa in hih bangin ci hi. Judah mi uliante in gisuang khinin midangte leitang keksak uh ahih manin amaute tungah ka heh a, amaute tungah tuikhang bangin ngimna ka tungsak ding hi. Israel in zong ngimna thuakin a cimawh hi ta hi. Bang hang hiam cih leh kei kiangah hong pai nuam loin piak ding bangmah a nei lote kiangah huhna a ngen dingin pai hamtang uh hi. Tua ahih manin Israel ka bei tumsak ding a, Judah ka bei mangsak ding hi. Israel in ama cinatna kithei-in Judah in ama liamna a kimuh ciangin kumpi lianpa kiangah huh ngen dingin Assyria gamah Israel va pai hi. Ahi zongin amah in amau natna damsak thei lo a, a liamna uh zong na damsak thei tuan lo hi. Humpinelkai sukngawp bangin Israelte Judah ka sukngawp ding hi. Keimah tektekin amaute balgawpin ka paisan ding hi. Amaute ka thalkaih gawp ding a, kuamah in hon zo lo ding hi, ci hi. Ka mite in a mawhna hangun gimna thuakin kei hong zon kik mateng ka tuaci nusiat phot ding hi. A lungkham uh hun ciangin kei hong zong ding uh hi. Israel a kisik kik taktak lohna. Amaute in hong pai un, Topa kiangah ciah kik ni. Amah in eite hong malgawp hangin hong damsak kik ding a, eite hong liamsak hangin i liamnate hong tunsak kik ding hi lo ahi hiam? Ni nih sungin eite hong thasak ding a, ni thum sungin i ngei hong bangsak ding hi. Tua ciangin amah tawh i kikhawl ding hi. Topa i theihzawh nading hanciam ni. Zingsang sialin pel loin khua a vak mah bangin pel loin eite kiangah amah hong pai ding a, lei-a kawtsak khuapi guah pel loin hong zuk bangin eite kiangah amah hong pai hamtang ding hi, a ci ding uh hi. Israel aw, Judah aw, note bang hong cih thei nawn ding ka hi hiam? Note hong itna pen zingsang meilum bangin thengpak a, a mangthangpak daitui tawh kibang lel hi. Tua ahih manin note a hong thuhilh ding le note a hong tai dingin ka kamsangte kong sawl hi. No ka mite gamtat ding ka deihzia kitel sinsen hi. Keima deih pen nong it tawntung ding uh hi zaw a, ngan ngawh biakpiakna uh ka deih pen hi lo zaw hi. Ngan tawh nong biakna uh sangin kei nong theihna uh ka deih zaw hi. Tua ahi zongin ka ciamna ngam a tun uh ciangin amaute in Adam khua-ah ka thuciamna palsat uh a, kei tungah hong thuman lo uh hi. Gilead pen migilo hontangte omna khuapi hi a, mi thahna sisan luang tawh amau sul a kidim hi. Zawhthawh thu in mi na sut dingin a pangsim mite bangin siampite ngamta uh a, biakna a pia dingin Shekhem khua-ah a pai mite nangawn lamkalah a that uh hi. Amau gamtatna siahuai mahmah hi. Israel mite lakah siatna lianpi khat ka mu hi. Milim biakna tawh amaute kininsak uh a, no Judah mite zong ngim kong piak ding hun kiseh khin zo hi. Israelte mawhna le a lehpanna. Ka mihingte a ngei uh bangsak kik ning, Israelte a ngei uh dam, a ngei a ci uh damsak kik ning ci-in ka ngaihsut ciangin amau mawhna le amau siatna bekbek kimu thei hi. Amaute in mi khemin inn luhin na ngu uh a, konglak nangawnah mi na sut uh hi. Amau gamtat siatna khempeuh ka phawk lamtak amaute in ngaihsutin nei kha lo uh hi. Amau mawhna in amaute ngakcip a, ka muhna mahmah om nginge uh hi. Amaute in zuaupi teng uh tawh kumpipa lungdamsak uh a, a khamna teng uh tawh a uliante uh nuamsak uh hi. Amaute zuautat in ci thei lo, citak lo uh a, amaute pen mohbawlpa in a anlom mek pawm mateng moh emna meikhuk sunga a tawhsa mut loh sem lohin a koih phot mei tawh kibang uh hi. Kumpipa in pawi-a sabawl ni-in amaute in uliante zu khamsakin haisak uh a, amau gimna a thei lopi-in kumpipa zong tua lakah hong kihel hi. Tua bangin amau sawmsimna mei bangin hong kuang hi. Zantapa in a hehna uh mei bangin khukhu a, zingsangin mei bangin hong kuangkhia hi. A hehluatna uh tawh amaute, amau a ukte a thatlum uh hi. Kumpite uh that khit khat, khat khit khat a banbanin kithat a, ahi zongin kuamah kei kiangah huhna hong ngen lo uh hi. Israel a kima om minam dangte tawh kipawlin tua mite muanin nei uh a, a kihel lo moh kiem tawh, a kihei lo moh kiem tawh kibang uh hi. A kipawlpih minam dangte in a thahatna teng uh teep tum a, ahi zongin a kiteep tum lam phawk kha lo uh hi. A lu uh a om a sam uh a kal lam nangawn uh phawk kha lo uh hi. Israel mite kiphatsakna in amau langkhatah teci pang hi. Ahi zongin hih thu khempeuh ah zong amau Topa Pasian ahi kei lamah hong kihei tuan lo uh a, kei hong zong lo uh hi. Israel pen a khemnop kawlbakhu hai tawh kibang hi. Egypt-te kiangah huhna va ngen masa uh a, tua ciangin Assyria-te kiangah a va tai uh hi. Amaute a va pai laitakun ka ngen tawh amaute ka na siah dinga, vasa mat bangin ka ngen tawh amaute ka man ding hi. Amau gamtat siatna hangin ngim ka pia ding hi. Amaute in kei hong taisanin hong lehdoh uh ahih manin gimna ngahin siatna tuak ding uh hi. Amaute ka hotkhiat nop hangin amaute in kei hong leh ngen zawsop uh hi. Amaute in lungsim takpi tawh kei tungah huhna hong ngen lo uh a, dawibia mite bang lelin a ngamta uh hi. An leh lengah zu a nget uh ciangin zong lawkite bangin a ngen uh hi. Amaute in kei hong lehdoh uh hi. Amaute khoihin a thahat mite suaksak napi-in amaute in kei hong leh sawm zawsop uh hi. Amaute kei lam hong nga loin Baal pasian lam nga tawntung hi. A khakna ding san a kha thei lo thalpeu tel tawh kibang uh hi. Amau kipatsak pauna hangun a uliante uh namsau in si ding uh hi. Egypt mite in amau nuihsan lel ding uh hi. Milim biak manin Israelte kitai. Patau kohna pengkul tum un. Ngalte in muvanlai bangin ka ngam a len lak dingin hong kithawi uh hi. Bang hang hiam cih leh ka mite in ka thuciamna uh pelin ka thuhilhnate uh hong nial uh hi. Amaute in kei pen amau Pasian hong ci-in, nangma mite hi ung hong ci napi-in, amaute in a hoihnate paikhia uh ahih manin a galte un delh ding uh hi. Amaute in kei hong dong loin kumpi ding vaihawm uh a, kei thei loin ulian koih uh hi. A ngun a khamte uh amau siatna ding milim a bawl uh hi. Samaria khuapi mite in a biakkham bawngno ka deih kei hi. Tua a bia mite tungah ka hei hi. Amaute in mihoih a suahna ding uh bangtan vei ngak lai ding ahi uh hiam? Israel sunga om mi khat in tua milim bawl a, tua milim pen Pasian hi loin Samaria mite in a biak milim kisuzan ding hi. Paunak ah huih a tuhte in huih ngah kik ding uh a, a vui om lo ankung in an nek ding piangsak lo hi, kici hi. A vui om lo ankung panin an kingah mah taleh zong ngamdang mite in ne tum ding hi. Israel khempeuh kinawmvalin kisusia ding a, tu nangawnin minamdangte in bangmah in ngaihsun nawn lo ding uh hi. A hol lak panin a taikhia a thumang lo ngamla bangin Assyria mite tung panin huhna a gen dingin va tai uh hi. A huh ding uh a deihte midangte tungah amau pumpi va zuak uh hi. Tua bangin minamdangte a cial hangun keimah in amaute kaikhawmin ngim ka pia veve ding hi. Assyria kumpipa bawlsiatna tawh a sawt loin ngimna a ngah ding uh hi. Israel mite in mawhmaisakna ding mun biakna tau lam tam bawl semsem le mawhna ding mun tam a behlap semsem a suak zawsop uh hi. Amaute hilhna ding simzawh loh thukham tampi gelh taleh zong amaute in dol loin thu lamdangpi khat in ngaihsun lel uh hi. Amaute in ngan tawh biakna ding utin a biakna sate ne nuam uh hi. Ahi zongin Topa ahi keimah ka hih leh amau tungah ka lungkim kei a, amaute mawhnate phawkin tua mawhnate hangin amaute ngim ka pia ding hi. Egypt ah amaute ka sawl kik ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite in amau piangsakpa mangngilh uh a, inn lianpipite a lam uh hi. Judah mite in zong kulhnei khuapi tampi a lam thuah uh hi. Keimah in tua khuapite mei tawh halin a inn lianpite uh ka kangtumsak ding hi, a ci hi. Israelte cihtak loh tehteihna hangin ngimna. Israel mite aw, midangte bangin lungdamin kipak kei un. Na Pasian uh na nusia uh a, ama tungah na citak kei uh hi. Numei paktatte bangin mun citengah Baal tungah na kizuak uh a, a hong leina ante hangin na lungdam uh hi. Ahi zongin tua ante, olive thaute le lenggahzute na khamtak un na nekha kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa ngam sungah na om suak kei ding uh a, Egypt ngamah paikikin Assyria ngam sungah an siang lo na ne kei ding uh hi. Ngamdangah na om laitakun Topa tungah lenggahzu tawh biakna na pia kei ding uh a, ngan-gawh biakna zong na bawl kei ding uh hi. Sihna phuala an nek bangin na an nekte un zong a neteng hong ninsak ding hi. Na ante uh zong na ngilvahna ding bek uh hi dinga, Topa innah khat zong na tun kei ding uh hi. A kiseh puai hunte le Topa puai hun hong tun ciangin bang cih ding na hi uh hiam? Lungkhamna hun hong tungin mite na kithehthang uh ciangin Egypt mite in note hong kaikhawm dinga, amau ngam Memphis khuapi ah vui ding bek na hi ding uh hi. Na inn na lo uh kiak le lopa in khuhcip lel ding hi. Ngimthuakna hun hong tung ta a, thuk kik ding hun hong tung ta hi. Tua hun ciangin Israel mite na thei ding uh hi. Note mawhna hang le note in kei nong muhdah luat manin hih kamsangpa mihai hi, hih thumupa lungsim kicing lo hi nong ci uh hi. Ama mi Israelte a vil dingin kamsang nasemin Pasian in kei hong sawl hi. Hi napi-in ka paina khempeuh ah vasa bangin thang nong siah uh a, Pasian ngam sung tektek mah ah mite pen kamsangpa ngal a suak mawk hi. A gamtatna uh gen thei loin siahuai uh a, Gibeah khua-a gamtat ngeite uh tawh kibang hi. Pasian in amaute mawhnate theihin ngim a pia ding hi. Topa in hih bangin ngen hi. Israel kong muh cilin hoih mahmah, sehnel gam sunga ngah a zun kiuhkeuh lenggah tawh kibang hi. Na pu na pate uh ka muh cilin hoih mahmah, a hun ciangin a min a zun sitset theingah moh tawh kibang hi. Ahi zongin Baal pul a tun ciangun amaute in Baal milim bia pah uh ahih manin amau biak milimte ka mudah zahin amaute nangawn ka mudah pah hi. Israelte muh miliatna teng vasa bangin lengmang dinga, amau sung panin ta suak nawn loin nupi ngai naupai cih zong om nawn lo ding hi. Amaute in takhoi mah ta le uh zong suan le khak a neih theih ma-un ka khansihsak khin ding hi. Hih mite ka nungngat ciangin amaute tungah a lungkhamhuai lianpi a tung ding hi. Tu-in ka mukhol khin hi. Mite in sabet a bet ding le thah ding bekin Israel mite a naupangte uh khahkhia ding uh hi, a ci hi. Topa in hih mite tungah na piak ding bang hong ngen ding ka hi hiam? Amaute ta tolhsak inla a nawizu uh kangsak in. Topa in hih bangin ngen hi. Amau gamtat siang khempeuh Gilgal phual pan a kipan hi a, tua mun a kipan amaute ka mudah a kipan ahi hi. Amaute gamtat siatna hangin gam sung panin ka hawlkhia ding hi. Amaute ka it nawn kei ding hi. A uliante un kei hong langpan uh a, Israel mite ahih leh a zung a keu ngah a ngah lo singkung tawh kibang hi. Amaute in ta nei mah ta le uh zong amau it mahmah tua a tate uh ka thahsak veve ding hi, ci hi. Amaute in a thu ngai lo uh ahih manin ka Pasian in a mite a nial hi. Minam dangte lakah a vakvai mite a suak ding uh hi. Israel mite ahih leh a ngahpha mahmah lengui tawh kibang hi. Ci thei semsem le biakna tam tau tam lam semsem uh hi. A gam sung uh ci thei semsem le biakna sung a hoih bawl semsem uh hi. A lungsim uh mal lo ahih manin tu-in a mawhna uh thuak ding uh hi. Topa Pasian in amau biakna taute suzanin biakna sungte suksiatsak ding hi. A sawt loin hih mite in Topa kihta lo i hih manin kumpi i nei kei hi. Kumpi khat lelin eite ading bang hong hihsak thei ding ahi hiam ci ding uh hi. Amaute a kampi bek uh hi a, a kampi bek un thu ngenin thuciamna a bawl uh hi. Lo lai-a tuu makuakte sungah gunei kiak a po mah bangin thusia neihna hong khang hi. Bethaven khua bawngno milim a tanna uh hangin Samaria khuapi sunga a teng mite lau-in ling ding uh a, amaute le tua milim na a sem siampite a thum ding uh hi. A etlawmna teng a maiman ciangin a tau ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Assyria gam a kumpi lianpa tungah siah a piak dingin tua milim kipuakhia ding hi. Thu a kingen zu-in milim a biakna hangun Israelte mindahin maizum ding uh hi. Tui tunga tuiphuan lam bangin a kumpite uh maimang ding hi. Israelte in milim bia-in mawhna a bawlna munte kisusia dinga a biakna taute uh tungah ling le kiak a po ding hi. Tua ciangin mite in mualliante kiangah hong vukcip un ci ding uh a, mualneute kiangah hong dengcip un a ci ding uh hi. Gilgal khua a khelhna uh a kipan kei tungah hong khelhna uh Israel mite tawp nai lo hi. Tua ahih manin Gilgal khua-ah ngalin amaute pha ding hi. Hih mimawhte thuhilhna ding gim ka pia dinga, a thuapthuapin a mawhna hangun thuhilh nadingin minam dangte in amaute hong sim ding uh hi. Israel pen limtakin a kihilhsa an a cil nuam bawngla tawh kibang hi. Ahi zongin a etlawm a gawngzangah kolbulhin lo khawhsak ding ka ngaihsun hi. Lo khawhna leng Judah ka kaisak a, leikalh khapna singka Israel ka kaisak hi. Khaitu bangin thuman tuhin kei nong itna hangun a piang thuphate at un. Note Topa keima lamah nong kihei ding uh a, a hun hita ahih manin lo thak leikalh kham un. Tua hileh kei hong pai-in note tungah thupha kong pia ding hi, ka ci hi. Ahi zongin note in thusia na tuh zawsop uh a, thusia ngah na at uh hi. Na zuauna uh hangin a piang ngahte na ne uh hi. Note in na sakol lengte uh le na ngalkap tamte uh muangkha na hih uh manun ngal in na mite uh hong sim ding a, na kulh muanhuaite uh kisusia ding hi. Kumpi Salman in a ngalsimna ah Beth-arbel khua sungawpin nupite le a tate leilak denna-in a sih mangsak hun lai mah a bang ding hi. Israel mite aw, note gamtat hoih lohna hangin tua bang tekin note tungah thu hong piang ding hi. Ngaldo a kipat phetin Israel kumpipa si pah ding hi. Pasian in a mite a vakvai it veve. Israel a neu lai-in ka it mahmah a, Egypt gam panin ka tapa ka samkhia hi. Ahi zongin limsap semsem leng gamla pai semsem hi. Ka mite in Baal tungah biakna pia uh a, milim biakna-in paknamtui a hal uh hi. Ahi zongin Israel mite lam a pai theihna ding a hilhpa keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka dol lam phawk kha lo uh hi. Amau itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciang ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. Tua bang hi napi-in kei lamah amaute hong kihei nuam lo uh ahih manin Egypt gamah pai kik ding uh a, Assyria mite in amau kumpi hi ding hi. Ngalte in a khuapi sung uh luhin a khuapi kulh kongpi zawlte uh suktansak ding hi. Ka mite in thu hoih lo zui kha uh ahih manin ngal in susia mang ding hi. Ka mite in kei kiang panin pial ding ngaihsun tawntung uh ahih manin amaute in kolmulhna thuak ding uh a, kuamah in a kol suktat suksak lo ding hi, sutsak lo ding hi. Israel mite aw, bangci-a hong nusia thei ding a, bangci-a hong paidak thei ding ka hi hiam? Ammon khua ka suksiat bangin kong susia nuam kei a, Zeboiim khua ka bawl bangin kong bawl nuam kei hi. Note hong khasiat mahmah ka hih manin tua banga hih ding ka lungsimah om lo hi. Ka heh manin ngim kong pia ding, ka heh manin ngim kong pia kei ding a, no Israelte kong susia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah mihing hi loin Pasian ka hi hi. Kei a siangthopa note tawh kong omkhawm a, a hehsa in note kiangah kong pai kei ding hi. Humpinelkai bangin a ngalte uh ka hawksan ngawp ding a, tua ciangin ka mite in kei hong zui ding uh hi. Nitumna lam panin kei kiangah hong nawhtai ding uh hi. Egypt gam panin vasa bangin lawptakin hong leng ding uh a, Assyria gam panin vakhu bangin hong leng ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute inn ngeisa ah ka tun kik ding hi, Topa in ci hi. Zawhna le mi netniamna hangin Israel kitai. Topa in hih bangin ci hi. Israel mite in zawhna le khemna bekbek tawh kei hong khuhcip in, Judah mite zong a citak a siangtho keimah hong langpan lai uh hi. Israel mite a nung kawikawi huih tawh kibang a, sun thapa in a nasepna uh a mawkna ahi hi. Zawhna le siatna lamsang bekbek khangsak uh a, Assyria-te tawh kipawlna bawl uh a, Egypt-te tawh kizopna nei uh hi. Topa in Israel mite a mawhsakna ding a thu om hi. Jacob a gamtatna tawh kizu-in ngim pia ding a, ama gamtatna bangin thuk kik ding hi. Jacob in a nu sung nangawn pek panin a sanggampa sawk pah a, a khangham ciangin zong Pasian tawh kilai hi. Vantungmi tawh kilai-in a lel hi. Tua ciangin Jacob zong kapin ama tungah hehpihna a ngen hi. Pasian in Bethel munah amah mu-in a hopih hi. Ama min pen Topa vanglian Topa Pasian ahi hi. Pasian huhna tawh note khempeuh kihei kik unla, thuman thutangin gamta un. Pasian muang tawntung un. Sum bekin tawitehna man lo zang, sumbukte in tawitehna man lo zang uh a, amaute in mi khem ding nuam a sa uh hi. Israel mite in tu-in ka hau uh a, kote ading neihsa tampi ka ngah uh hi, ci uh hi. Ahi zongin a hauhna teng uh, a mawhna teng uh loh zo lo hi. Egypt gamah na om lai pek uh a kipan kei pen note Pasian ka hi a, ahi zongin tu-in tanglai hun bangin puanbuk sungah note kong tengsak kik ding hi. Kamsangte tungah thu ka ngen hi. Mangmuhna a banbanin pia-in kamsangte tungah thungentehna tawh thu a ngenpa zong keimah ka hi hi. Gilead gamah milim biakna om a, tuate a kimanna om lo hi. Gilgal lamah bawngtal tawh bia uh a, lokhote in a suang deih loh teng uh a phualphualin a cian kawikawi tawh kibangin a biakna taute uh bangmah in kimang lo ding hi. Aram gamah Jacob tai a, Israel in tua lai-ah zi khat thalawhin na sem a, zi thalawhna in tua a cing hi. Topa in kamsang khat zangin Egypt panin Israelte paikhiatpih a, kamsang khat nasepna tawh amaute suakta-in a nungta uh hi. Heh mahmahna tawh nidangin na dang, heh mahmah theihna ding Israel mite ngamta uh ahih manin amaute in Topa in amau tung mah ah a mawhna uh tungsak uh a, amau mawhna mah a thuaksak hi. Siat, Israelte siat ding kingenkhol. Ephraimte behte thu a ngen dingin a dangte la uh a, Israel minam beh dangte Ephraimte beh tung et uh hi. Ahi zongin Baal milim biakna hangin amaute khial uh a, tua thu hangin si ding uh hi. Tua hi napi-in amaute khelh thuah semsem uh a, a biak ding uh milim a bawl uh hi. Amau gunte milimin bawl uh a, a hoih takin khutsiamte a beisak uh hi. Tua ciangin hihte tungah biakna pia un a ci hi. Mihing in milim bia-in namta zen uh hi. Tua ciangin amaute pen zingsanga kai meilum, a maimang pak daitui, an cilna panin huihin a letkhiat an si, meikhu suahna a pai meikhu bangin a maimang ding uh hi. Kei pen Egypt ngam panin note hong paikhiatpih note Topa Pasian ka hi hi. Tua hun lai-in kei sim loh pasian dang na thei kei uh a, note a honkhia pa kei bek ka hi hi. Sehnel ngam keuna sungah note a hong kempa keimah ka hi hi. Ahi zongin ngam hoihna mun tungin na ngilh uh a hong bah ciangin na lungsim uh kipasakin kei nong mangngilh uh hi. Tua ahih manin humpinel kai bangin note hong sungawmin kamkei bangin na paina ding uh lampi ah kong pang hi. A no a kilaksak vompi bangin note hong sungawmin kong balgawp ding hi. Humpinel kai bangin hong phualnek pahin gamsate bangin kong balthang gawp ding hi. No Israelte kong sungawp ding hi. Kua in note hong huh zo ding ahi hiam? Na kumpi ding uh le na makai ding uh nong ngen uh hi. Tu-in note hong hon dingin na hong nget uh na kumpipa uh koi-ah om a, note hong huh ding na makaite uh koi lai tung khin ahi hiam? Na kumpi ding uh kong ngawhpiak a, ka hehluatna hangin amaute ka lakkhia kik khin hi. Israel mite mawhna le a khelhna teng uh limtakin kiciamteh a, tua ciaptehnate limtakin kikem hi. Israel mite naungek bangin a suah khiat hun tung napi a hailuat manin suakkhia loin a nu uh sung mahah om om lai uh hi. Leinuai-a misite omna ah a paina ding uh panin honin sihna ding panin a suaktawsak ding ka hi hi. Sihna aw, gimna na piakna ah amaute ka hehpih kei hi. Leinuai-a misite ngam aw, na suksiatna ah amaute ka khasiat kei hi. Israel mite kiak bangin a pung ahi zongin sehnel ngam panin nisuahna huih sa mahmah ka nungsak ding a, a tuikhukte uh le a tuinakte uh a kangsak ding hi. Tua huih in a manpha nate le deih theih peuhpeuh lenmang ding hi. Israelte in a Pasian uh lehdo uh ahih manin a mawhna uh thuak ding uh hi. Ngal sungah amaute si ding uh a, a naungekte uh lei kidenna ding hi. Nupi naupaite uh kikui kham ding hi, a ci hi. Topa lamah a kihei ding Israelte kikun. Israelte aw, note Topa Pasian lamah kihei kik un. Na mawhna uh hangin note na puk khin uh hi. Topa lamah kihei unla, na mawhna khempeuh uh hong maisak inla, ka mawhna khempeuh uh hong maisak inla, kong thumna uh hong ngai in. Ka kampauna bangin kong ngamta ding uh hi. Assyria mite in hong honkhia zo ngei lo ding a, sakol ngalkapte in zong hong hu zo ngei lo ding uh hi. Kote bawlsa milimte pen Pasian hi. Kote bawlsa milimte pen Pasian hi, ka kici nawn kei ding uh hi. A cimawh mite nangawn, mite in nangma tung panin hehpihna a ngah lamtak uh ka thei uh hi, ci-in thu ngen un. Tua ciangin Topa in ka mite tungah heh nawn lo ka hih manin ka kiangah ka mite ka samkik ding a, lungsim takpi tawh amaute ka it ding hi. Gamkeuhna mun a guahzu bangin Israel mite tungah nuntakna guah ka hi ding hi. Paak bangin amaute palh ding uh a, Lebanon ngama singkungte bangin zungthuk khakin kip ding hi. Amaute meng thakin olive kung bangin melhoih ding uh a, Lebanon mual bangin namtui ding uh hi. Keima lim nuai-ah khatvei hong om kik ding uh hi. Huan hoih sunga a po an kung hoihte bang ding uh a, lengui ngahpha bangin tampi a pha ding uh hi. Lebanon ngam lengahzu bangin minthang ding uh a, Israel mite in milim bia kha nawn lo ding uh hi. Amaute thungetna pia-in amaute ka kem ding hi. Amaute a hing tawntung singkung kep bangin ka kem ding hi. Amaute thupha ngah khempeuh keima kiang pan ahi hi, a ci hi. Thukhupna. Mipil thu ngaihsun theite in hih thute theitelin limtakin ciamteh ta hen. Topa lampi tang mahmah a, a thutang mite in tua lampi a tawn uh hi. Mawhneite in tua lampi tawn lo uh ahih manin puk uh hi.